DZGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP. Ang Philippine Standard Time, alas 5:06 nin pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa indung tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraan tabay sa pangaran kan News Base Mega Force Patrol. Asin kan pirminindong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani ang sa indong tagapagbareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal na bisto kan Department of Public Works and Highways o DPWH asin iba pang ahensya de gobyerno ang nagkapira pang mga anomalya sa mga infrastructure asin flood control projects sa bilog na nasyon. Matapos ini kan kumpirmasyon na ang 421 proyekto hali sa sobra 8,000 na infrastructure asin flood control projects na ininspeksyon ni nagkapirang grupo kay bahan ng Philippine National Police, DepDev asin Armed Forces of the Philippines and Ghost Projects. Sigon kay DPWH Secretary Vince Dizon, basado sa indang inisyal na investigasyon, pinakadakol na ghost projects na sa indang na-validate ang hali sa Luzon, katukod kan ginibong physical investigation. Dagdag pa niya nahiling sa inisyal na report na imbelto ang mga darakulang kontraktor na enot nang nadawit sa mga substandard na proyekto. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Dagdagan taan bulos kan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Ate Angel Mustaza. Nagpapadagos muna na hapon ang Division Teachers Day Celebration kan DepEd Schools Division Office sa Ibalong Center for Recreation sa Barangay Bitano, Legazpi City kung sa sobra sa 10,000 na mga paratokdo kali sa manibaybang eskwelahan ng sakop kan dibisyon ang nagpapartisipar digdi. Sigon kay Department of Education, SAO Legazpi, Assistant Schools Division Superintendent Mr. Laureo Miliano, objeto kan aktibidad na makapagtaunin kaugmahan sa mga paratokdo hali sa pribado at pampublikong eskwelahan dahil sa magkakanig umana rekognisar ang sa indang dakula as in importanteng kontribusyon sa komunidad. Ang aktibidad ang pinaunan sa bagong aga ni banal na misa na sinundan kang search for Mr. and Miss DepEd SDO Legazpi mientras na nagpapalagos man ang raffle, baraylihan at para makapagtaunin kaugmahan sa paratokdo sa syudad. Mga dadag na bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat Ate Angel Mustaza. Balik kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Piglinaw kan Malacañang na day iko-konsiderar ang pagrumpag sa Independent Commission for Infrastructure o ICI sa ibong kan pagbugtak kan bagong ombudsman sa mga pig-imbestigarang anomalya sa flood control projects. Sigun kay Undersecretary Claire Castro na bako sa na flood control anomaly ang sakop kan ombudsman. Dakol na ining kasong kaipuhan tawanin atensyon. Kasimbagan ni Undersecretary Castro sa hapot kung may posibilidad na itaong kwenta na sana sa ombudsman ang investigasyon asin rumpaguna ang ICI. Sinabi ni Castro bako praktikal na sarong ahensya ang naghihiro lalo na sa dakol kan kasong kaipuhan tutukan. Ipinahayag kan Bureau of Immigration o BI na presenting pigaaram kung si isa sa 33 na personalidad ang ipinasairarom sa Immigration Lookout Bulletin Order ang nasa luwas na kanasyon. Sigun kay BI spokesperson Dana Sandoval, maaaraman ang mga listahan kan mga individual na wara sa Pilipinas. Ang mga nasabing personalidad iyo ang pig-imbestigaran may kinaaraman sa mga anomalyang flood control projects na bilyones pesos. Kasabay sa mga pangaran sa ILBO ang nagkapirang mga kongresista, dating opisyal kan gobyerno asin mga nasa serbisyo publiko.
Daing nawarang oportunidad sa pamumuhunan sa nasyon apisar kan mainit na kontrobersiya kan multibilyon na anomalya sa flood control projects. Sigun ini kay Malacanang Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Secretary Frederick Go, sa ginibong press briefing katakod kan mga impormasyon na apektaran ang foreign investments asin nag-aalangan na magpadagos sa pagnegosyo ang nagkapirang mga dayuhan sa nasyon. Sigun kay Go, padagos ang paglaog nin investment sa Pilipinas kung saan patunay kay ni ang sarong Korean company na mabugtak nin puhunan sa sarong bilyong dolyar na semiconductors. Ang nasabing kumpanya ang kainot inoting benepisyaryo kan Create More Act na nagsisiguro ni marhay na pagnenegosyo sa nasyon. Sinabi ni Go na nakatalaan na isumiti sa opisina ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngunya na semana ang approval kan dayuhan na kumpanya tangani makapagnegosyo sa nasyon asin makapagbukas nin dagdag na trabaho para sa mga Pilipino. Kinumpirman kan Department of Foreign Affairs o DFA na naghahagad na nin paliwanag ang Philippine Embassy sa Oslo sa Ministry of Foreign Affairs as in Financial Supervisory Authority kan Norway. Kasunod din kan pagsayuma kan sarong foreign exchange stall sa Oslo Airport na palitan ng $300 kan sarong turistang Filipina dahil sa korupsyon sa Pilipinas. Sigun sa DFA, nagluluwas na ang forex stall sa Oslo Airport na kasunod pa sa lumang listahan kung saan ang Pilipinas kaibahan pa sa Financial Action Task Force Gray List. Nagpagirumdom ang Philippine Embassy sa Saudi Arabia sa mga Pilipino na nasa nasyon kan Saudi Arabia katakot ang kanipinaluwas kan Saudi General Authority of Media Regulation manungod sa mga bagong patakaran para sa social media. Mabot kay ni na masiguro ang magalang, tama asin nakalinyada sa kultura na komunikasyon sa gabos na digital platform. Pigeng ganyar kan embahada na ang mga miyembros kan Filipino community asin organisasyon sa Saudi Arabia na magsunod sa anuman na patakaran kan Saudi government para sa pagmantinir kan ligtas asin responsableng paggamit kan digital. Pinagirumduman sa mga Pinoy sa Saudi na maging maingat sa laman kan sa indang post asin maghagad nin permiso bago isabay ang mga aki o mga pag-iriba sa harong sa indang content, pati na ang pag-iwas sa pagpapakalat nin mga peking impormasyon o chismis. Nagbiyahe na pasiring sa Djibouti si Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak. Tangan niya si kasuhon ang repatriation kan Filipino seafarer na nagadan sa pag-atake kan Houthi rebels sa Gulf of Aden kan Setyembre 29. Kaya ni Kakdak ang misis asintugang na babae kan Pinoy seafarer. Apera kay ni personal man na bibisitaw ni Kakdak ang saropang Pinoy crew kan MV Minerva Grach na nalugadan sa pag-atake. Sa ngunya nagtatabagan naman ang DMW as Department of Foreign Affairs sa pagkikipagkoordinar sa tagsadiri kan barko tangan imaparikas ang proseso kan repatriation kan nasabing Pinoy crew. Pigsiguro man kan ahensya na maitatao tulos kan ship owners o ship owners ang tabang para sa mga naapektaran na Pinoy seafarers asin sa indang mga pamilya. Ipigbubusol ni Senator Erwin Tulfo ang pagpapataw nin sarong bulan na income tax holiday para sa mga obrero sa tao naman kan issue kan multibilyong maanomalyang ghost flood control projects. Sa Senate Bill 1446 o ang 1-month tax holiday of 2025, may katuyuhan na midbidon ang pangangaipuhan na matauwanin ginhawa asin maibalik ang benepisyo kan mga kasabay sa working population. Sa ilalong kan propesto, one-time na 1-month income tax holiday o day pagbabayadon kan buwis para sa sarong bulang dilensya, iyon may apply sa mga individual taxpayers na nagre-resibi nin sweldo. Mabeltang detalyes ka mga bareta makalihis ang nagkapirang pagirumdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Live Right ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Right para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Balik kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nag-issue ang National Privacy Commission ng cease and desist order laban sa Tools for Humanity dahil sa pagbalgar kaini sa Data Privacy Act of 2012. Sa ipinaluwas na pahayag kan NPC, isinaangat ang CDO kan Complaints and Investigation Division ang sinapag-araman kan sendang ahensya na ang TFH dahil nagsunod sa General Privacy Principles asin binalgar ang rights of data subjects sa irarong kan DPA. Nagkapira sa binalgaran invalid consent sa mga data subjects kaini. Kawalan ng transparency o asin impormasyon may kinaraman sa data processing na koleksyon kan biometrics data asin posibleng peligro siring kan identity theft. Padagos na pinakusog kan Philippine National Police o PNP ang kampanya kontra sa cybercrime kung saan padagos na nakapagrehistro ang PNP Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG sa saindang mga operasyon. Sa saindang datos, uminabot sa 239 na mga kaso ang naisaangat kan PNP-ACG kung saan nagkapiradigdi ang regular filing asin ang iba naman ipinairarom sa inquest proceedings sa laog ng bulan kan Setyembre. Mientras sa ginibong operasyon, uminabot sa 110 na suspect na-arestar kung saan ang iba nadakop sa entrapment operations.
Namatean ang 4.8 magnitude na linog sa Pugol, La Union, alas 10:30 ng pagkaaga ngunya na aldaw, sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Basado sa datos kanahensya, may rarom ining 10 kilometro asin tectonic an origin. Namatean ang linog sa nagkapirang lugar kung sain intensity 5 sa Baguio, intensity 3 sa Aringay, La Union, Bontoc Mountain Province asin Sison, Pangasinan, intensity 2 sa San Fernando, La Union asin Nampikwan, Nueva Ecija, City of Dagupan, mantang intensity 1 sa Lingayen asin Urdaneta, Pangasinan. Katakod kay ni sinuspindi ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang mga klase matapos ang linog sa lugar poon kindergarten sa Good Senior High School. Apera sa mga universidad kung saan ang administrasyon kan eskwelahan ang madesisyon kan suspensyon. Dahil manapiglalauman na danyo sa nasabing linog sigon sa PHIVOLCS, alagad posible ang aftershocks. Matapos magsumpa bilang ikapitong ombudsman kanasyon, enot na tututukan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang issue sa maanomalyang flood control projects. Sa giniwang press conference ni Remulla, sinabi kaini na tulos niyang pag-aadalan ang mga nakuang ebidensya sa nasabing proyekto. Dagdag pa niya, padagos na sa iyang paninindugan sa naenot niyang sinabi na wara siyang sa santuhon, maski pa kaalyado o paryentes ang maaraman na imbeltos sa korupsyon. Sa giraray na tinawan doon ni Remulla na kaipuhan an matibay na ebidensya tangani day masayang an pagal asin tangani mapanimbag ang mga embelto asin nasa likod kan maanomalyang proyekto. Apera sa issue kan maanomalyang flood control projects, sisiiripon asin pag-adalan man ni Remulla ang kaso kan formally asin an issue sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ipinaliwanag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na pwede pang ma-prosecute si Vice President Sara Duterte sa salang paggamit kan milyones pesos na confidential funds kan ahensya asin kan Department of Education. Sigon kay Ombudsman Remulla, ipinaliwanag na posible pang mapanimbag si VP Sara sa mga kasong pigahampang kaini pero dai mapapatalsik sa pwesto. Ang mga makukuha na ebidensya asin report sa investigasyon, iyon ipapasar sa Kongreso kung sa insindana ang madesisyon kung i-impeach ang Vice Presidente. Pero kay niya ako ni Remulla na daipa niya nababasa ang kasong ipiglatag laban kay VP Sara maski pa nagtukaw siya sa Secretary kan DOJ dahil tulos ining ipinadara sa Prosecutor General sa Ombudsman. Maski ang reklamong inendorso kan House Committee on Good Government and Public Accountability o Accountability, daipa niya nababasa kung kaya kaipuan niya ining may review asin pag-aadalan para maaraman kung may magkakanigong ebidensya ang kaso. Dahil dapat ninikahadit sa pag-itaas ang diit sa inflation kan Setyembre na nairehistro sa 1.7%. Sigon kay PCO Undersecretary Attorney Claire Castro, nakipagkoordinar na sinda sa economic team kan administrasyon asin nagsabi na daipa naglalampas sa projection rate na 2.4% ang inflation rate na nai-record kan nakaaging bulan. Sinabi ni Castro harayo pa ini sa projection rate mantang nahihiling ninda kan ni DepDev Secretary Arsenio Balisacan as an Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go na maluyaman ang pag-itaas kan inflation sa nasyon. Sa ultimong detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ikinaugma kan Department of Labor and Employment o DOLE ang pagbaba kan bilang kan mga warang trabaho sa nasyon. Base sa datos kan Philippine Statistics Authority kan bulan ni Agosto, igwan ng 3.9% rate ang bilang kan mga dainin trabaho. Ini mas ibaba kumpara kan Hulyo na igwan ng 5.3%. Siring man kan nakaaging Agosto 2024 na igwan ng igwa ng 4% ang bilang kan mga dainin trabaho. Dagdag pa ni Dole na maski dakol ang bagyong nag-agi sa nasyon, dahil nagupundo ang mga employers na ipagpadagos ang negosyo. Iyan po ang kabilugan ka mga detalyes kan Bareta na tinipon para sa Bareta alas 5. Sa pangaran ka nagsururat kan Bareta sa pangenot ni News Director Mardela, Ma'am Jenny Baliaran.
Sa Master Control, si Kuya Nems Flora. Sa IT, si Kuya Jerome Nico Martinez. Sa Megaforce Patrol, asin sa perminindong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani, ang saindong tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney,